Pärast seda, kui Volvo tootevalik sai uue kuue, on nende leeris olnud mõnda aega vaikus, kuid nüüd on põhjust Volvost taas rääkida, kuna nende mudelivalikusse on lisandunud midagi tõeliselt märgilist. Ja selline näebki välja kõige võimsam Volvo, mis eales Volvo tehase ustest välja veerenud. No välimuse järgi ju seda küll ei ütleks. Näeb ju teine välja just kui täiesti tavaline Volvo XC40. Aga kas ikka see on täiesti tavaline? Näiteks see iluvere on kinni ehitatud, mis viitaks justkui elektrile. Ja täpselt nii ongi. Tegemist on täiselektrilise Volvo XC40 Recharge'iga. Sellel on võrreldes tavalise XC40-ga teissugune iluvere, spetsiaalselt selle auto jaoks välja arendatud Pirelli igailmarehvid, madalam clearance, kuna akupakk on ju seal all, ja mõned Recharge kirjad, mida võib näiteks siit külje pealt välja lugeda. Sellel autol on 250 kilovatise võimsusega elektrimootorid, üks esi- ja teine tagasillas ning kogu võimsuseks öeldakse 300 kilovatti ja 660 newtonmeetrit pöördemomenti. Akupakk on 78 kilovatt-tunnine, millest kasutatav 75 kilovatt-tundi ja 150 kilovatises kiirlaadijas saab aku täis 80% peale umbes 40 minutiga. Selle elektriautoga sõites tunned kohe, et tegemist on raske autoga ja see kaalub pea 2,2 tonni ehk umbes 600 kilogrammi rohkem kui tavaline sisepõlemismootoriga XC40. Loomulikult on see autoga üpris vaikne tänu sellele, et mootori müra ei ole. Vedrustus tuli ka ju selle lisakaalu pärast ringi häälestada ja nüüd on see autoga natukene jäigem ja kohati isegi pisut põrkav. Aga ma ei ütleks, et see oleks väsitav, vaid lihtsalt auto ongi raskem ja natukene põrkav. Aga seda sellel hetkel, kui näiteks lamavast politseinikust üle sõita. Kirjekaldumised on küll märgatavad, aga need ei ole muidugi liialt suured, seega võid kurvilisel teel ka natukene kiiremini sõita. Roolitunnetus üht-teist on tunda, et mida esimesed rattad teevad ja samas on see rool ka piisavalt kiire ja parajalt raske. Kui nüüd selle autoga koha pealt kiiresti ära minna, siis on tunda kerget kuusanõksatust ehk siis pigem suunatakse jõudu rohkem tagaratastele ja siis see auto sõidab, pigem isegi lendab koha pealt minema. See on tõesti väga äge tunne, kui kiiresti see auto suudab koha pealt minema sõita ja isegi koha pealt minnes ei ole tunda, et seda jõudu oleks liialt palju maha keeratud. No ja muidugi 0-100 kiirendus on muljet avaldav 4,9 sekundit. Maanteel isegi mööda sõite on lausa lust teha. Kuna tegemist on täiselektrilise autoga, siis on sellel 2 pagasiruumi ja siin kapoti all on ka selline natukene pisem pagasiruum, kuhu sisse mahuvad näiteks laadimistarvikud, siia saad näiteks ohutuspaketigi ära panna. Äge on ka see, et missuguse laadija on Volvo valmis teinud tavalisest pistikupesast laadimiseks. See on selline hea pisikene, aga selle laadimisvõimekus on täpselt nii hea nagu inimese kõndimiskiirus ehk siis tunni aja jooksul saad sellesse autosse, akusse energiat umbes 5-6 kilomeetrit. Kui enamasti on elektriautodel pagasiruum natukene väiksem kui tavalistel sellistel mudelitel, siis XC40 puhul seda nii ei ole. Pagasiruum on endiselt 414 liitrit ehk siis suurem kui enam-vähem sama suurel Mercedes-Benz EQA-l. Pagasiruumi põhi on täpselt samasugune nagu tavalisel XC40 ehk siis selle saad siit niimoodi üles tõsta ja siin on eraldi olemas ka kotikinnituskonksud ja kui tahad, saad väiksemad asjad ka siia katte taha peita. Seega igati praktiline auto. Tagaistmel istud täpselt samamoodi nagu tavalises Volvo XC40 ehk siis istumisasend on nihukene madal, istud justkui kükakil, iste on iseenesest mugav, seljatugi on natukene püstine, põlveruumi on küll, aga kuigi see istmetagune kate on kõvast plastikust, pearuumi on ka isegi väga palju, arvestades seda, et siin on klaasist katuseluuke ja kui nüüd mingid etteheiteid teha, siis Volvo kohta on siin tavapärasest rohkem plastikust materjale ja võrreldes konkurendi EQA-ga on siin tagaistmel kohe kindlasti rohkem ruumi.
elektrilisse XC40-sse istudes on täpselt selline tunne, nagu istuksin tavalises XC40-s, aga tegelikult see nii ei ole. Esiteks on minu nina ees täiesti uue graafilise disainiga digitaalne näidikute paneel ja siin keskel multimeediakeskus omab ka täiesti uut tarkvara. Tegemist on esimese autoga, kus on Google auto tarkvara ja seda kasutada on sama lihtne nagu näiteks igasugust tavaliste Android tahvelarvutite. Ja miinuspoole pealt on siis see, et hetkel veel ei ole võimalik siia saada Waze'i ja ka Apple CarPlay ei toimi veel sellel autol, aga tulevikus seda lubati. Hea on ka see, et kui ma näiteks Google Mapsiga hakkan navigeerima, siis ta sõitu alustades näitab juba, kui palju jääb akusse energiat, kui ma olen sihtkohta jõudnud. Omadustest veel nii palju, et selle autol ei ole käivitusnuppu ja et seda autot käima panna, ei ole vaja muud midagi teha kui jalg pidurile ja tõmmata lihtsalt käigukangi ja auto läkski käima. Ja teiseks ei ole sellel autol tavapärast käsipiduri nuppu. Sellel autol läheb käsipidur ise peale, kui sa vajutad parking nuppu. Tootja sõnul peaks saama selle elektriautoga arvutuslikult sõita ühe akutäiega 420 kilomeetrit, aga minu proovisõidul kujunes selle auto arvutuslikuks läbisõiduks umbes 250 kilomeetrit ja seda seetõttu, et akut peab selle külma ilmaga niivõrd palju soojendama ja hämmastav on olnud selle auto keskmine energiakulu. See on pidevalt olnud üle 30 kilovatt-tunni ehk üpris suur energiakulu. Selle autol on võimalik sisse lülitada ka ühe pedaali sõidufunktsioon. Ehk siis sõidad ainult kiirendi pedaaliga, kui jala võtad kiirendi pedaali pealt maha, siis hakkab auto üsna intensiivselt hoogu maha võtma ja sellega peab natukene harjuma. Aga üheks plussiks on see, et kui sa sõidad ühe pedaali funktsiooniga, siis on võimalik see auto valgusfoori taga koha peal seisma jätta, ehk sellel on auto hold funktsioon. Kui sa nüüd lülitad välja ühe pedaali funktsiooni, siis sõidab see nagu täiesti tavaline sisepõlemismootoriga sõiduauto. Võtad jala kiirendi pedaalilt maha, auto veereb vabakäigul lihtsalt edasi. Ja sellisel juhul valgusfoori taga see auto lihtsalt seisma ei jää ja pead jalga piduri pedaali peal hoidma. Selle auto baashinnaks on 55 000 eurot ja selline proovisõiduauto maksab umbes 60 000 eurot. Ehk siis natukene soodsam kui konkureeriv Mercedes EQA. Elektriline XC40 on volvolikult mugav, võimsa kiirendusega, vaikne ja praktiline elektriauto.